Akari ba wondi ya Njia ni baumirite na muthuro na kumeneria ikarika ria oro ara MCA woo Mwendali aratirwe kanya ka kwari kiri mucemanio jwa ngavana ntuku ya oro. Akari baa barabuka ni muthuro jumunene. Barua ngavana ariwa na kuunjia thiri, indi Mwendali ari ukinya mucemanio juu na aronderwe matharau ya manene. Na kinya nkuchenio kuumira na kasakasa ara antu babaingi baratirwe kinya bamwe na ngurario cia mwiri na kuromba untu buu bwithira bukithira ndene ya kaunti ya Meru na antu bonthe kweana itio. Marion Karugi aina riboti ii. Ni akari na aturi ba kuuma KK Muti, wardini ya Njia gicione mbunge kia Igembe Central, baria baciumiritie na maruru kumeneria gavana Kawira Mwangaza na mucemanio jwawe arari najo ntere iwe oro, kwa akari matangi ya rui, kiatho nakio bakua MCA wao ura nowe munini wa spika kiri assembly ya Meru Mwendali, ataerwe kanya kinya ka kumwata weni kana kinya abariria, untu bubathuritie bunene na kuua ngavana nika kumena MCA woo, amwe na kwithirwa aicokera na kuua na kwata mbaru utongeria bwawe. Mheshimiwa Kawira nareire na ngurupu ege kuuma Kangete, nya antu bakiura mithuri na miko, bea bambire kuira kuambu na kurumana. Na batu twaringite Mwenda kura na Kawira kura. Kwou Kawira takwenda aromberete Mwendali kura. Kana kenda ya munka mucii, etuka mheshimiwa wetu atona nafasi ya utwariria. Ura batire kuribisa Kawira ni Mwendali. Uni bibi nthuritie muno ni ngavana wetu Kawira kwia kuno atura mbeca kuno na akaurithia antu kuno akea na alabi bakuura antu kenda aura mheshimiwa wetu Mwendali amwairie isima na Mwendali na twamuringire kura na Kawira nowe na twamuringire kura, lakini akuya areya na antu baria twatire kura. Umwa kura iyo kuumira inya ita kuinyiria ma MCA yetu kwatwika ati kwenda inya kana ka muntu ungi gakurakura. Riu ari batwi, Kawira uti utethia atutethetie anjie kinya riria ona akibinga ma MCA yetu na tubaete kura, Kawira atwamutarire na inya uria ungi atwamutarire. Endu Kawira nari na pain nari a ana baa betu bakurakura, kethira kaciari wenka nthi uru, yethirwa nthi uru. Mwanka thaa ii, ioro arari nturene ndu bira bio, na ikairia antu into nthi, tutikuru, tutikwenda into bia Kawira. Kawira uu uti ngugi akurita, na batwi ti ngavana etu, ngavana etu atukathura umujaru, nontu na urithiri inya Mwendali kumurumithia, akimena i MCA wetu, na itu twamucang'urire. Itangi biareyite abio ri, mwana o cukuru akokirwa thaitu ache rui. Aita ara Kioyoni no atache rui rwa Njeri. Aite Kiruao atache rui rwa Njeri. Akena aita Monjelene atache rui rwa Njeri. Gwe ngavana ti yokolea, uria nacoke akolea ngwira arita nontu na nenkero ite giti kiawe. Indi Kawira buru tutumwona Kawira nathaana. Mani nontu kintu a mbere nguya uturita ni mbi. Ya uretwa funjo. Batu turi antu ba amani, turenda amani. Utere munene amba kuya muntu munene, untu Kawira, ana butuka ni ndoka umau, ganine. Ni makosa manene sana naibu. Ni mucemanio bakwa yutokire na wea, nontu antu kathumba ni bakoria ngurario ira baronere nyuma ya kutharanira irio na mbeca ira ngavana araejanire iti na mutaratara. Ndaetire mucemanio, ndauga nkone Kawira ni ntimwitie, ntaetite no kwawa nombi. Ndauga kambite mbone mwana uu wetu witawa Kawira. Ndaetanire riu, mitu irayanirwe, nkari nthi uu, irio ndakinyangirwe, ndaunangwa, ndauga mbu, ndatia untethia. Ina nkari nthi uu, uu nkari nthi kuu akuma. Ntiraleanite o. Ntiumba ukindanira mpempe kana bingi. Twetaga na mami kwona. Wita turekirwe asara inene mono akinyangwa. Akinyangwa mma, indi thaa ii na tutina uwezo kinya bwa mwendi cibitari. Indi tukwacia ume, indi wita aki na mucemanio ne Kawira, ii ni asara untu tutina kinya uwezo. Na enu ai mami akumuuna ngai, na tutina bio mwendia cibitari. Ana atia ringi, indi tuloi tukauga Kawira ni umwe, imbi abuina. Nkiripotera Weru TV kuuma KK Muti, wadini ya Njia Igembe Central, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.